saving victim open wide the gate of heaven to us below. Our foes press on from every side. Your aid supply, your strength bestow. Great name be endless praise. Immortal Godhead, one in three. Oh, grant us endless length of days in our true native land with Thee. Saving victim open wide the gate of heaven to us below. Our foes press on from every side. Your aid supply, your strength bestow. Great name be endless praise. Immortal Godhead, one in three. Oh, grant us endless length of days in our true native land with Thee. We have come this evening to spend some time with you. And every time we spend time with you, it's about to check once again how is our relationship. Where we are in our relationship with you. But for that, we have to reflect on our lives. We are always taking chances in different things, awaiting or expecting a particular result. But do we take chances on the really things, or big things, or important things that matters in life? Do we take chances in important things like God, like the present time, that at the end is going to lead us to the future, to what He wants for us. Taking a chance in life is nothing else than hope. Hope always begins with a desire. When we realize that there's something in ourselves that we are looking for. Why hope? We hope because the alternatives we have explored or
that we are looking into at this particular time are not very attractive. What they bring to our lives is emptiness, depression, anxiety, pessimism, fear, despair. But we also hope, because hope is born from faith. Our faith is a positive faith. It preaches the good news. It always tells us that God loves us. And yes, we have to realize that sometimes hope is difficult. For one particular thing, there are many bad things going on or happening in the world, maybe in our lives, that are depressing and discouraging, such as violence, poverty, war, hunger, disease, drugs, and so forth. Knowledge of these realities makes increasingly more difficult to hope. And sometimes hope is difficult because we do not always get what we are hoping for. Nos reunimos frente a ti para estar contigo. Y estar en tu presencia siempre nos va a llevar a reflexionar sobre nuestras vidas, sobre nuestra relación contigo. Y al reflexionar sobre nuestras vidas nos vamos a dar cuenta de que nos hemos tomado ciertos riesgos en diferentes cosas, esperando un resultado en particular. ¿Pero acaso nos tomamos el riesgo en cosas que son realmente grandes e importantes en la vida? Nos tomamos el riesgo contigo, con lo que el presente tiene para nosotros, que al final nos llevará al futuro que tú quieres para nosotros. Tomarse ese riesgo es la esperanza. ¿Pero por qué la esperanza? Esperamos porque las alternativas que hemos explorado o estamos explorando en el tiempo presente no son necesariamente atractivas. Muchas veces lo que ofrecen es un vacío dentro de nosotros, causándonos temor, desesperación, depresión, ansiedad, pesimismo. Pero hay otra razón que es mucho más profunda, y es que la esperanza nace de la fe. Y nuestra fe es una fe positiva. Nos predica la buena noticia de que Dios nos ama. Esperanza puede ser a veces difícil, porque pasan tantas cosas negativas a nuestro alrededor que nos llevan también a la depresión, a desesperarnos, como puede ser la violencia, la pobreza, la guerra, el hambre, la enfermedad, las drogas y muchas otras cosas. Y estar consciente de estas cosas hacen que nuestra esperanza sea más difícil. Y también es difícil porque no siempre recibimos lo que estamos esperando.
this evening before you, we come to open our minds and our hearts to listen to you. You always have that particular word that we need in our lives. Words that we can find in the scriptures, like the one from the first letter of Paul to the Corinthians. So faith, hope, love remain. These three. But the greatest of these is love. Esta noche venimos a escucharnos. Tú siempre tienes esa palabra que va a traer lo que necesitamos en nuestras vidas. Palabras que, como por ejemplo, de la primera carta de Pablo a los Corintios. Ahora subsisten la fe, la esperanza y la caridad. Estas tres. Pero la mayor de todas ellas es la caridad. Amigo mío, la palabra esperanza está llena de un misterio. Dicen que expandirse es su origen. Parece que la palabra esperanza viene directamente de ti. ¿Sabes? Esta palabra me recuerda a Abraham. Él, que tenía su corazón puesto en la esperanza de la tierra prometida. Sin conocerte, él te soñaba. Esperó en ti. Se expandió en ti. Vivió en ti.
es que vivir no es siempre esperar. Hoy, mi amigo, esperamos todo. Y sin ti, la espera es vacía. Y el corazón se congela a la intemperie de tu ausencia. Se siente frío, ¿sabes? Tu ausencia es aquella que ponemos en nuestra vida cada vez que decidimos caminar sin ti. ¿Qué te puedo ocultar yo? Tú que haces transparente al hierro, ¿qué puedo yo esconderte si tú creaste al mundo en un suspiro de amor? Tú, Señor, sabes que yo estoy hecho de titanio, pero relleno en algodón y seda. Todos mis orgullos y durezas, tú los derrites en tu misericordia. Señor, mi esperanza es en ocasiones tan corta, es que busco que la esperanza sea mía, ¿sabes? Y me olvido que es tuya desde siempre. Y me defraudo construyéndome castillos de arena, porque busco en mí y en otros lo que solo tú puedes dar. Sí, es que parece que siempre tomo el agua del arroyo, por eso es que siempre tengo sed. Mírame en tu silencio, Señor. Acaríciame en tu silencio. Hazme vivo en ti, infinito en ti. Cámbiame mi esperanza por la tuya. Así la mía será eterna en ti, y la tuya expandirá mi alma con las medidas de tu amor. Sé que hay montañas tan altas que no crees escalar, y un horizonte tan lejano que no crees alcanzar. Sé que la duda y la indecisión son enemigos que hay que derribar. Levántate con fe. Dios está el poder para hoy vencer.
es posible si puedes creer. Confiesa que es así aunque no puedas ver. No des lugar a dudas, tan solo algo de fe. Si puedes creer, no importa el milagro, Dios tiene el poder. Conforme a su voluntad se ha de hacer. Declárate victoria, no hay de qué temer. Si puedes creer. ¿Acaso has olvidado que Dios contigo está? Que solo Él puede secar el mal para que puedas cruzar. En ti está la decisión de ser un vencedor. Levántate con fe. En Dios está el poder para hoy vencer. Si puedes creer, todo es posible. Si puedes creer, confiesa que es así aunque no puedas ver. No des lugar a dudas, tan solo algo de fe. Si puedes creer, no importa el milagro, Dios tiene el poder. Conforme a su voluntad se ha de hacer. Declárate victoria, no hay de qué temer. Si puedes creer. Si puedes creer, todo es posible. Si puedes creer, confiesa que es así aunque no puedas ver. No des lugar a dudas, tan solo algo de fe. Si puedes creer, no importa el milagro, Dios tiene el poder. Conforme a su voluntad se ha de hacer. Declárate victoria, no hay de qué temer. Si puedes creer.
Lord, it is so good to be in front of you, to see you, to feel your love, to know you care. There are so many things going on in my life, in my heart, in the world, in our country. I don't know where to start. I want to quiet myself so that I can feel your presence, peaceful but mighty. In the midst of so much darkness in the world these days, with all our fears, anxieties, questions, and confusion, you are the light. You come to quiet my soul and open my eyes to see you working in the world, in my life, in my family. Even in the middle of this world pandemic, you are so close to us. You know our pain, our loneliness, our desire for life to go back to normal. But what does that even mean? We want to be able to hug again our friends without fear, to be able to worship you with our faith community. We want to see families with a job and food to bring to their tables. Lord, I see so much pain. I feel our brokenness, our need of you. I know that the darkness we might feel today is nothing compared to your light shining in us. Darkness can be loud sometimes, but your light overcomes our darkness. I believe that you're leading us step by step. We're getting closer to living our lives with fullness again. I know it can take time, but I feel you leading us towards a greater freedom. You're moving us to face our fears, to truly become brothers and sisters, to become one. You said many times to the disciples, "Do not be afraid. I am with you always." These words resonate in my heart today. You believe in me, Lord, and I believe in you.
go and look outside, it's morning. This will be a day you'll remember. So just get up and go. God believes in you. No. In every life, there comes a time. Walk on all alone and into the light. The moment won't last, but then we remember it again when we close. Like stars across the sky, and in order to shine, you will have to win. We were born to shine, all of us here. Ahead and never turn your back. All the caress of your dreams, your hopes, and then look toward the day that will be the finish line. Is there stars across the sky, and in order to shine, you will have to win. We were born to shine, all of us here. Heart forever.
Amado Señor, esta mañana leía en las Sagradas Escrituras cuando le decías a tus discípulos, como el Padre me amó, también yo los he amado a ustedes. Permanezcan en mi amor. Si cumplen mis mandamientos, permanecerán en mi amor, como yo cumplí los mandamientos de mi Padre y permanezco en su amor. Les he dicho esto para que mi gozo sea el de ustedes y ese gozo sea perfecto. Padre, te alabo y te bendigo por ese amor que me regalas cada día. Siento que ese amor me acompaña y me hace crecer, me cuida, me protege, me anima a dar lo mejor de mí. Son manifestaciones pequeñas, pero bien intensas de tu presencia y de tu amor en mi vida. Me emociona sentirme amado por ti. Eso me hace saber que soy valioso y que tengo las cualidades y dones necesarias para seguir adelante. Padre, es muy importante para mí saberme amado en una sociedad en la que casi siempre hay palabras de rechazo y de maltrato para el otro. Confío en tu actuar según tu palabra y tus valores para estar siempre en estrecha relación contigo. Padre, ayúdame a controlar mis emociones y no a actuar con odio ni violencia contra nadie. Confío en tus manos todos los proyectos y sueños que tengo y te suplico, Padre, que me ayudes a realizarlo de la mejor manera. Pero sobre todo, que siempre se haga tu voluntad y no la mía. Cuánto he esperado este momento, cuánto he esperado que subieras así, cuánto he esperado que me hablaras, cuánto he esperado que vinieras a mí. Yo sé bien lo que has sufrido, sé también por qué has llorado. Yo sé bien lo que has vivido, pues de tu lado no me he ido, pues nadie te ama como yo.
nadie te ama como yo. Mira la cruz, esa es mi más grande prueba. Nadie te ama como yo, pues nadie te ama. Nadie te ama como yo. Mira la cruz, fue por ti, fue porque te amo. Nadie te ama como yo. Yo sé bien lo que me dices, aunque a veces no me hables. Yo sé bien lo que en ti sientes, aunque nunca lo compartes. A tu lado he caminado, siempre he ido, aunque a veces esté cargado. Yo he sido tu mejor amigo, pues nadie te ama como yo, pues nadie te ama. Mira la cruz, fue por ti, fue porque.
Hi, my friend. I have a gift for you. You see, this prayer that I'm going to tell you now is not mine. It came from a friend that is not here today. He wrote it for you. And here it is. Take it as a gift. Jesus, you understand, I would be at the reflection service in person, but my wife is a scare. You suddenly call her sister home. COVID-19, you see, and she's worried about me. I have been taught you should thank God for hardships that occur in our life. Should I thank you for the sudden death of my sister-in-law? Then I look up from my pain and see your beauty in a sunrise, and it occurs to me, how blessed am I to have known my sister-in-law for so many years. She helped me. She helped bring me back to you. She was generous and kind beyond measure. Now, in her physical absence, I reflect and embrace everything you taught me through her. Thank you. Should I thank you for the fear I feel during this pandemic? How blessed am I to reconnect and appreciate family, friends, and loved ones, even if it is at a distance. Fear has brought us closer together, though space separates us. We seem to care about each other more than ever. Thank you. Thank you, my Lord. I love you, my Lord Jesus. I humbly pray your light will break through our darkness and illuminate the souls of all your children. I humbly pray your light will help us look past fear and pain to see and be surrounded by you, by your love, by your peace. Help me, Lord Jesus. Thank you again. My friend, I was thinking, how can I end this prayer? What should I say about faith, love, hope? My friend, in this prayer that I just said to you, you know, this is the prayer of your church. In this prayer, it is the hope of your flock. It is the love of your chosen one. It is the faith of your church. Now you have this, my friend. You know what is in everyone's hearts.
wonderful, merciful Savior, precious Redeemer and friend. Who would have thought that a lamb could rescue the souls of men? Souls of men. Counselor, Comforter, Keeper, Spirit.